minatay, ti kararwa ni Jesus Magdalena, Rosana, ken amin aminatay ti Takeban family. Kastamet ti kararwa, da Domingo Mundia Senior, ken Eufrosina Mundia. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iti dati na santo na misa iraman tayo pa nga pagyamanan, ngay kararagan ti pagyaman, dagiti kakabsat tayo, da Jed ken Benitaro, ni Erlinda Merina ken ti kakadwana, ni Ronnie ken Pinky Biag, ni Gordon ken Luis Bruce, ken ni Merna Castillo. Kakabsat, itang aldaw, rambakan tayo ti solemnidad,
ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios kastamet nga gibusan tayo ti taon 2024 pasangbayan tayo met ti taon 2025 dati panang pasangbay tayo ti taon awan kapintasan nga aramiden no dipti panangitaleg iti Dios panagtaleg kadagiti grasya ken bendisyon na pagyamanan tayo met dagiti parabor iti napalabas sa tawen pagyamanan tayo met dagiti karit ti biag nga inted na tapno iso ti pagadalan iso ti pagsursurwan ken pagnakeman tapno nga rod maikarita ang makirano iti dati na santo na misteryo bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Dios manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkon pisarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na berhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Sigaw
Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ti gameng ti pannakaisalakan ti tao, babaen tinabunga kinaberhen, ninainggasatan a Maria. Ipaay mo kadita malakaman mi ti panangibabaet ti berhen, yata ken kuana, maikari kami nga imawat iti gubwayan ti biag, nga iso ni Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, ang magipagbiag ken magipagari ken ka ken ti Espiritu Santo, ti agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro dagiti numero. Imbilin ti Apo ken Moises nga ibagana ken ni Aaron ken dagiti anak na nga ramaten da dagitoy asasao iti panang bendisyon da kadagiti Israelita. Benendisyonan na kayo kumati Apo ket aywanan na kayo. Kasyan na kayo kumati Apo ket paraburan na kayo. Sikikita kumakada kayo ti Apo, ket ikan na kayo ti talna. Kinuna ti Apo, no balik senda tinagan apanang bendisyon kadagiti tattao ti Israelita, bendisyonak to ida. Ti sao ti Apo. Asya na kami, O Diyos.
Itan ukumadagiti tatao iti amin nasunit ilubong. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Idi dimtingen timutop a tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na. Imay akas anak tinatawan nga ina. Ket nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo, tapno subutin na dagiti adda iti babaen ti linteg. Ket agbalintayo nga anak ti Diyos. Tapno maipakita nga anak na kayo ti Diyos, imbaon ti Espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama, amak nga rod, saan kan atagabo no dikit maisakan nga anak. Ket gaputa anak na ka ti Diyos, itednaken ka dagiti amin nga adda ken kuana, ama ipaay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Nagdardaras anapan dagiti agpas-pastor ijay Bethlehem, nasarakan da Maria ken Jose, ket nakita da ti ubing anak kaidda iti kulluong, ket sinarita dagiti agpas-pastor ti imbaga ti anghel kadakwada, maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anak angeg ti impadamag da, tinandaanan ni Maria amin dagitoy, ket pinampanunot na anaimbag ida. Nagawid dagiti agpas-pastor ang mga ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios. Gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw, dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan ken kuana tay anghel sakbay ti pannakainaw na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening.
Nagaputa daytoy misa tayon kakasla midnight mass para iti daytoy piyesta ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. Holiday of obligation daytoy kada tayo nga Kristiyano Katoliko kasla Domingo kuma. Ken no daddo madakdakkel medyo pampanunutan tayon nga baro atawon New Year. No daddo madakdakkel di panunot tayon nga di baro atawon ti kuan tayo ngam ti piyesta tayo tatta solemnidad ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. Kaya gaputa gada kayo met gaputa New Year di panunot yung nga imay ditoy wala ka pagang kay mo basit dapaya damay sa ni ikit nakabado ti bukol-bukol pampaswerte ka no nalabaga taapaya nalabaga ti pagiganan ti kwarta nya pwede kitay ko ayon aghanda kayo tinapagket taapaya dumket kano ti swerte hindi ubing kami gapota amuyo daytay kangkanen nga daytay mga patupat daytay may sa ti kangkanen nga na giling sa ikan ti tagapulot ken kuanahan nga kahoy bagas mo la dijay hindi ka napagkat dijay nya ore alun unam ka adda bagis mo di puted nang kadapay lagting iwa mo. Kakas jati kang kanon video no mapangka magkaruling kas jay kagaputa na New Year isutihan handa nangang kami nagpaputok di kadwak na ipagkat kung kunana bang kunana kana nampuuran di iman na kung kunana gaputa pagkat nya pwede kiti pagpaswerte yo iso kanong adag paputok taapaya papanawang kano ti malas apay malas ti 2024 yo. Ada kano agpapangiwat dagiti motor kada nagbibideo kita pangpapanaw ti malas no kaya mo nga agulimag di balayo ni baka mo papanawom so nagbiro ka pa ilati pa ariwawa ka tagarod ka balay makatawan nga kabalay mo nya pa biro ka mo pagpangiwat nya pa dagiti nakadado nga daytay kuatayo nga kasla dagiti pamayin ngam daytoy ket arkos lati biag tayo. Kasi mo ito nagkurang DJ handam nga prutas ka anya nga rod DJ yun matay kayon nga nga nakompleto ti mano 12-13 manaw kita nyo amuyo gana na anya mo DJ kamay sa ala palubusan kayo mat at ay sumot ti bilbiligan nyo nga no daduma ay datay ko nada nga pagsasao. Huwag kang maniwala, huwag kang huwag kang maniwala sa swerte kasi malas yun. Ganyan mo na dyan. Huwag kang maniwala sa swerte kasi malas yun. Anya ngamin ti kayat yung nga swerte, ti kami pampanunutan tayo ka, apa yung agswerte ka, anya ti mo na nga panunot. Go! Income ba nang kwarta, haan? Anya ti pasang bayam iji balayo, kwarta nga rod. No kumamon no ibaga tayo ka agsurti aktat nga tawan. Ado ti sumangbay, hamang nga kwarta ko anya ti kaya mga tarigagayam kamurukin kamanaw. Hindi kasi ako matap no na kala di agsurti kakante. Ti mo lapang panunutan tayo tapno aggasat tayo ka kwartahan. Ngagin ko kuna kay pailaeng mo. Nagado ka nga arteyo. Amok Inton New Year, aglagto-lagto talaga di padak nga babatit. Apo maitugtog kay ijay langit, gonggunayo. Manong tawang ko nga inarami din, awan laktamag. Apo di mo high school ka, swerte ko nang kanada, no kanang nambapang ka makimisa ka, gibulsa ka kano barya. Di barya inted na no kung mano cheque imbulsam, di cheque kumahan. Hindi yan nakadado nga pampanunutan tayo nga pampaswerte, panagado pampanunutan tayo nga pampagasat. Medyo balay tayo katalaga nga nakadado dagi tayo no mabalbaling kompleto ang tanong kurang madi. Anya kami ti umuna nga panunot tayo, isang warod kwarta, income. Uri ka handam nga amin andano sadot ka. Uri ka no handam amin nga handano imot ka. Mas mamati akpa ingam dagitahan handayo nga ti prinsipyo ti biag, the more you give, the more you padasin nyo, da kayo ngaglaklako.
Haan nyo angay padawat dila ko yo. Ngam no damor nga umisem ka, adado ti umay ngam dete ngay aglaklako ka manaw. Ang kaya pan gumagatang itan na paya mintang sit. Naparabor ka isem umanayan. Naparabor ka ayat umanayan. Muna pa nasayaat ka nga kadwa nga tao, apay imutan da ka aya. Malaksid na da, tinasarakam ka, ti dara na ka puro nga Ilocano. Agpiang-piang tilangit kendaga no mangtad. Apay, mas mamati akpay nga the more you give, the more you receive. Padasang mabay buray. Kadagiti kakabsat, dyo respect kadagitay Chinese nga daditoy. Padasin yung nga regalwan, handangahan nga mabalin nga awanti isukat da. Digiti good luck kanya da. May sa I'm not sure nga may sa nga surusurutan da no padasem nga regalwan ida ka agsubli ay kayat da so papakan da nga so ala kultura da jay. Natayo mga Ilocano na ikang ka. Thank you. Dan tupay Ilocano ka nga rod. O yan, dapat pinapaskwa ako dahi ti abalay, ti naturong me, kunak ka, lanusan nyo, dahi ti kwarta, kunak dyan sa nga gasot ka, padi ka pa, yelo ako ma, kunanak din, hamong nga rod kayat, yelo ako ma, ang kawan, wanak kwarta, kapay si kakit isap sa pulak, ti makatawanan. No kayat ko ako no daang no mairana ka daang no tapi hamo kayat ti nga gasot yelo kumakan ti kaya na niya pa nag-choose mo dato yan taga Salcedo da dyan kamang jayam may ay diya ka mo amay kaya damo imbes ko mga padasem man di biyag mo ka no kung matibiyag mo ti 2024 ka apay nga naka-erohot si kagamin ti mangwarwar. Hamo nga panunutan di paraking kasi katimang ted kitaem. Apay baybay ayan po Diyos tinaparabor nga anak namet. Tatala da kita gasat-gasat kunayo ngem anya nga min ti pudpud no kinagasat paggapuan ti gasat. Paggapuan ti gasat. Apay no naghandakan automatic nga aglilinya da kita sa aglilimagasot na sumreg di lakasam. Abay pagkapon ti gasat. Ada makatindag nga eroplano no kumano helicopter gaputa naghanda ka kada nagbado ka tikon ka nagaburang ka barya nagapuji sa dila kurrog kuna dinatay ka melang malas. Pagkapon na nga min ti gasat. Tinsa mo pampanon di pagkapon ti gasat kagapo sa dilangit umaduti ko. No kaya mo ti gagasat ka. No business, daggagat ka saya atom tag businessan. Hanggang sweet-sweetik. Di trabaho, ipapatim tag-trabaho. Tama i-promote ka kin dumaktal ta sweldo ngum no. Talamang sipsipot kin ni buseng, gawanan Anya ti kinagasat. No taltalon ka si atom tagtalon akaadwom. Paraburam da kita kaarubam sakbay da nga umay agtakaw ikamon kas jati teknik na no medyo daytay han nga man nagmula ta kaarubam ta datala gurgurnot tinateng ti obrana ingka padigwan nga umunan tapno at least nasayaat mo nga pinuros no isuna mapantok kotokulon na. Apa nya mo da nga teknik sakbay nga pa nagtakaw ingka kanan. Sublian na daw tadalat tamo kas jeng Ilocano mo ayo minsadot. Paggapon na nga mintigasat. Anya nga minti kinagasat nagatigur pampanunutan tayo ka kwarta kasla ja mamati nga ti puun ti ragsak tayo ti 2025 ka puros kwarta nga pa mamati kayo nga kwarta ti puun ti ragsak awam mo tao Apo Jesus mamati ka nga kwarta musumungbat din Apo Jesus latan baring makasungbat nga nakalansa iti cross ngapay mamati kayo nga ti puon ti ragsak ke kwarta amok nga adda adot kwarta na kada kayo ngem taro pa yo nakaruprupang amok nga adda iduldulin nyo
Amok nga awan ti maawanan magkano daman ang pagbitla ang amok para businessman, para pamilya man, savings mo man uno ka ngem DJ no ori ka DJ bank ori ka no kita iji bangkom i-check mo iji online banking mo ka damo nagyan na at katawa ka ayan adda makita mo nga adda nagyan na nalidliday ka pa apaya kas ano nga tanga manayunan man apaw hantay pa lamang mangan apaya sayang into no duduwa angis mo sa kanto ko na nga kanagman haam nga kwarta ti punti ragsak iso nga ti kinagasat kaan nga gapula ang ti kwarta umuna anya dayta. If you have a good family, naragsak a pamilya, nakagasgasat ka. Nawanan, nasakit, balbalyan tayo di nga tapik. Labsan tayaw. No adda tinasayaat nga pamilyam, amo na tagpipin na tag-agsisinakit, kinagasayaat tilangan-langan mo ti kaarubam, kayat da ka, haang nga sikat kagasatan. Awan pagdanagam. Tatiragsak, agga po ti good relationship, inangro na ti pamilya, panagkakaaruba, panagkakatrabahuan, dahi ta tinagasat. Nung nadda ilumlumangam, ado di gumura king kangem di mga yata apaya paputok na rutang iwa mo natural makatawon nga siksikala paputok apaya pumanapap ngagmalmalang piapay di motor dagiti ubing it nga bumanabab ta mapuuran ngam sika ke bumarbaran ang mga agpuur ki di agmangmanglaeng. No, if you have a good relationship to your family, to your neighbor, into your workmates, anya pa'y lagberukam. Uri ka kwartam amin yung kwarta alad mo amin nga alad nga aging gadjay langit awam mo makakaarubam awam pa'y mga yatking ka anya tigasat na nga rod day ta uri ka kunam nga adda nga bangkom ka hanga problema da kita ngam naawan tinasaya at nga relasyon ditong galmay sa kaanong to pa'y laeng aya matay kang tulag arudan apanda ka lang orod itulod ijayan lag goy-goyudan na ka lang arod ti kabalyon at chichismis to pala da chichismus ang kaarubab ulo na tayo tay nga takwartana ayumin imo natay ka lang arudan paspasurutan da ka pala chismis iso nga ti number 1 nga kinagasat good relationship iti pamilya iti tao maikadwa joy to the world. Tata, kunana daytoy inya naganan. Daytoy piyesta tayo, ti solemnidad ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. Agpay sumet iti panagbalin ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios ngamin nagtipon ti langit ken daga gapukin ni Apo Jesus. Tada tayo nga naigamer nga tao, nakapsot nga tao, dinanon na tayo ti anak ti Diyos. Iso nga nagtipon ti langit, ken daga, napasanto ti daga, gapuday ta, sao nga ti mao, kung natay man idi Christmasen, ni Apo Jesus, napasanto tayo. Kaday ta pa nagbalin ni Apo Santa Maria nga ina ti Diyos, iso day jay, napabaro ti tawon, iso nga naglaing da mo, dagiti nangaramid ti liturgical calendar tayo, impanda iti pangrugyan ti tawon ta apaya baro atawon ko na tayo kanagbalin nga baro atawon idi nagsikog daytoy berhen ni Apo Santa Maria pinabaro na ti lubong pinunas na nga rod ti basol iso nga day nga rod ti kunatayo nga joy to the world iso nga rod nga agragsak ka itan lubong agkantakan lubong agdaydayaw ka paputok ka lubong ta makaturturog daan paputok ka meten ta apay agragsak ka nga rod ta apaya gapo ta ina ti Dios nagmayat ti panangi taon da nga baro atawon ta pangrugyan na baro atawon gapo ti iumay ni Apo Jesus dagpapaputok pinasong batan da gapo ta imay ni Apo Jesus ang pinabarunan ti lubong iso day jati ko na tayo no nagasat ti relasyon tata naragsak supposed to be tata naragsak dati nga piyesta ta apaya
napabaro nga rod ti lubong, babaan ti panagsikog na po Santa Maria, napunas ti basol. Sa pasap a basol, tilaengan adda nga basol, di personal nga basol tayo. Adda mo a social scene, mostly aki personal, no duma makijoin ka, nga mapunpunas nga agnanayon, gapuday ta nga timmao, nga sao ni Apo Jesus, iso tinang pagasat. Babaan ti panagbalin ni Apo Santa Maria nga ina, iso nga tata naragsak. Kati sa ludsod, naragsak ka. Paggap-gapuan na tiragsak mo. Ulitin tayo, haan asa ni kwa, haan akwarta. No nagasat tayo at good relationship, anya tiragsak tayo, no maririinam nga adda ni Apo Jesus king ka. No maririinam nga adda ka kini Apo Jesus. No maririinam nga maiburburay mo ni Apo Jesus, dayta ti pudpud no aragsak. Haan nga dayjay, nangabak ka ti sanikwa, nangabak ka ti krinismas mo, nangabak ka ti binunutan, unmet. Napadasak mo nangabak ti radyo nga daytay ni binggumi nga kwa, binggumi nga papadi. Daytay radyo nga patader nga kasla promak. Kaduduwak, anya duduwak kam nga nabatin. Number, G, kung kunan ako manayay, 4, 5, di ko ang ni. Ada na yawag nga number, nangabak ko man, han na nakita, di pa adi nga kaduwak, nalabsan, hindi ko siya ako, ni siya kumatatay ko na. Dahil takot niya, kitikit kita ko na da. Kadi jay, no nangabak ka man ka na gitoy, un mayat ragsak. Ngam anya nga min ayo ti dakdakkel nga ragsak mo, di jay ka di naalam, jay ka di inyawid mo, jay ka di nabunot mo, jay ka di naalam, bonus mo haan. Anya ti ragsak. It's good nga kunada nga ro di jay pagsasao tayo kanayon tayong ulitin. It is good if you have penny in your pocket. But it's better if you have Jesus in your heart, kunana da jay. Maya mo no da kwarta, di tawalit mo tabi bulsam, ngam na may mayat no adda ni Apo Jesus di tapusom. Dayjay ti ragsak. Iso nga timmaon ni Apo Jesus ay wen babaeng kini Apo Santa Maria, nagbalin nga ina ti Dios kunatayo iso dayti piyestana. Dayjay ti ragsak tayon. Agkam kamaliak mo't Father wen. Normal la dayta. Tatao tayo nga rod. Mabalin tayo nga liklikan. Ngam no hantay maliklikan ti kapintas na mabalin tayo nga ipakawan. Ti Dios orayon nang ipakawan. Kanya napintas nga aramidan tayo dahil ti kinagasat ken kinaragsak. Nagasat, pagkapon ti gasat relationship kinaragsak no adda ni Apo Jesus. Anya nga ti aramidan tayo kaday tinapalabas ala 2024 pinabaro na nga rod ti tawen. Anya dagitay nagkamalyan tayo, nang subok ti biag tayo, pagyamanan tayo. Apaya isuda na nakasursuruan tayo, timmangken tayo, nakaadal tayo, nagmature di panunot tayo. Kadagiti blessings ti 2024, agyaman tayo kini Apo Diyos. Agyaman tayo kini Apo Diyos, pagyamanan tayo both challenge ti biag, wenno blessings ti biag, agbalin amin nga blessing dagijay. Pagyamanan tayo latan ni Apo Diyos. Adala na adal tay kanyada, anya mat ti baro nga tawan, nagmayat nga italag tayo mat tinasantuan nga ina, pangrugyan nga rod, no iso ti ina ti Diyos, ina ti sangalubungan, kasalukuban na tayo italag tayo ti panangibabaet na, ado ti kayat ming aramiden, ado ti plano mi, ngam na may mayat lataan, adda ni Apo Santa Maria mang salukob, nang runan adda ni Apo Jesus ti puso tayo, ti ragsak tayon. Anya pa ti beruken tayo nga paputok. Anya pa tibiruken tayo nga kolor. Anya pa tibiruken tayo nga makmakan. Ala nga dakes da kita. Ngam na pa nasigsigurado latta no italag tayo kini Apo Dios. Kadagiti kurang ti 2024. Relationship with our family members. Padasin ngornosunen sayang. Workmates sayang. Kadagiti kamali tayo ti 2024. Nadala kita kay kakadwa tayo, kaaruba tayo nga han nga nasaya ti relasyon na sayang no ito iso ti bagbagkat tayo.
Sayang no isuman itultuloy tayon. Mabalimot ako nang tataka, gapota New Year ka agpista, ituloy tanto apatan no to. Hindi ka barbaridad. Hindi ka pilangan na yan, anak, no datati umumayam dito yung lubong. Nagsayang nga, dagi di bagbagkaten, dagi di ko man napipintas nga blessing na idi, napintas nga naadal nga inted na iso ti i-apply tayo tata, hangat nga effective dayta. Hanga na may mayat ko ma. Kiso ti ko na tayo, no adda ni Apo Isus kingkan, iso day yan, awanan. Nadda blessing mo nga sa nikwa, kwarta, adal, position, possession, trabaho, blessing amin da kita. Ti saludsud to pa ilaeng tata, kung natayon, haanan nga pinabaknangan tata. Haanan nga pinangatuan ti balay. Haanan nga pinangatuan ti posisyon. Ti kontestatan, pinaragsakan. Oh, kita nyo tarupa yo kamaday. Nasulait. Nasulait. Pinaragsakan ti biyag tatan. Amin kayo maadamo san sanikwayo. Amin kayo maadamo adadalyo. Amin kayo adamo kabailan nyo nga diskarte ti biyag. Adamo pagsapulan. Ti saludsud tatan, gaano ka kasaya? Uy, Tagalog na yan. Baro atawang namin. Kas ano karagsak ta pusom? Nya naganan. Amom di may sanga hangaak man ti may nga tao no dadduma. Ala jo respect kada kitay sobra gaget na. No daytay medyo mabalinda nga agretairan ka agretira kon apo apaya tutukak di pamilya enjoyak met ti biag. Wow. Urion makor ka ta adda mo daytay di lang arud makapagnan. Ay agretire kan maestra badi apa aging gana nga pumusayak. Taapay nga mo kaya ti agretire ka nung to nga enjoyan. Kaanom to nga ragsaken ti biyag mo, kaanom to. Nangruna kanya tayo nga Pilipino, nagmadina ti, adda madina dati kultura tayo, apaya. Holiday. Hindi ko magpasyar. Isugarod nga, adda kita holidays tayo niya. Hindi ko magpasyar, hindi ko, haan, apaya, inurar mo, tas nga bantuon nga labaam. Hantay ang magbakasyon. Dagitay laeng napnapanan narnarwam itan kemayat kanyada kada kita pupuraw kada kita sa bali ang kultura ke agtrabaho da para tagbakasyon da tapno marinadan habang napigsada pa iti ragsak na sakan tula agbakasyon no di ka pay makauli di luganan awang pay mabalim mo akanenan di mo makita ta aglawlawan ta agkurkurarap kamutan. Di mo mangagti music kanta tulang kamutan sa adakan to kanu ibakasyon kakaasid nga mga alalay kanyam idi ka pigpig saam nagagetak ngamin father unmet awang problema impapatik ngamin father uwang nga ro diso nga ti saludsud tat nakakabsat haanen nga pinabaknangan haanen nga pinaadwan ti sansani ko pinaragsakan madilatan niya, ngagsing in niya pinaragsakan niya. Madia talaga nga kwalat ta kumaa. Dapat ka, adulat ta kwarta. Unmat di ka mo makapasyar na o magkwartam ka. Ang trabaho ka mo't abasit. Pinaragsakan. Ayan na tiragsak mo. Adat ta kwartam, adat ta negosyom, adat ta trabahom. Kunak ka na kita naggagad nga, agin gagad nga mimistra. Dip-ed na ita. When you love dip-ed. Numahan nyo nga dadaulan di biyagyot ta. Into nagsakit kayo. Kakasik ang to pala mga allergy benefits mo. You have to enjoy your life Nangroon na apektaran na ta pamilyam. Agresign kan Madigarudan. Haan? Masapol sa papop. Ano kita niya. Masapol sa paputok. Naudiak lang kahit. Kita tapin naragsakan ko na tayo. Anyang arti sekreto na. Ang dayto yan. Tapno i-reconcile tayo. Anyang arti sekreto na. Imbaga tayo tatay. Anya naganan. Paggapuan ti kinagasat. Good relationship. Kinaragsak at ni Apo Jesus. Kada tayo, gaputa tao tayo nga human being at the feeling na, at the emotion na. Anyang arti rumbang aramidan tayo. Isote ko na tayo. I-reconcile tayo. Our past,
Make peace with your past, kunana, with peace with your past. Makikapya ka, itinapalabas mo, bad experience, ag-thank you ka kadagitay good, bagkatom iti 2015, ituloy mo. Haang nga dagitay bad. Agyamang kan ibatamon, mangrugi ka isugarod nga baro atawon. Anya ti baro atawon no kurang paiking ka, pastrikam, niya po Santa Maria, pinastrek na ti anak na imay dito'y lubong, pastrikam mat ni Apo Jesus, pangabaruanam di pusom. No kurang ti katawam ide, iyad addam tatan. No kurang ti smile mo ide, smile. Awan ti tao nga awan ti abak ti tao nga naka-smile. At ado makaapa natin na kami suot ha. Nalabsam ko na kami suot ko. O pa yung utama ni. Apa yan tita? Anya pala rason na. Work? Sa nikwa? Anya ti rason nga kagragragsak? Work sa nikwa? Trabaho? Ay, apo ka dahil nga trabaho na ya. Anya kedatang trabaho ay awan gaget tayo ang problema nga masapol nga ay ayat dem ken mangtud tiragsak mo ya trabaho no saan outen by amon nangruna ti uneg ti pamilya siraragsak ko madayta anya ti gunggunan ti tao nga naragsak hanggang pay managsakit padasem la tatangor kakabsat kuna tayo met solemnidad na po Santa Maria nga ina ti Dios nagmayat mga ri-naen tayo. Irugitay dito nga tawan sa lukob ni Apo Santa Maria, pamagasat ni Apo Jesus, si kakinti pamilyam. Ragsak nga gapo kini nga gapo ta ammo nga adda ni Apo Dios, adda ka kini Apo Dios. Uri agkam kamali tayo, adda tayo kini Apo Dios. Ragsak ti lubong. Iburay yu ti ragsak ti lubong. Hangkay nga aguray ti umay mang paragsakan niyayo. Hoy! Hangkay nga aguray ti mang paragsakan niyayo. Haati ay ragsak haan nga external. Nagkakawatan tayo. Sikat in charge your own happiness. Kita nyo amin na Christmas light nga dati Christmas tree inyo evaluation nyo. Adamot agkuti-kuti, adamot di nga to kana idep inya ta inobrana. Nagpokus ka di na idep gunggunam. Mabali mga kita ang jagir mi remat ka, wow nagmayat. No kritik ka maka, akin nga to kumadayjay may mayat. Problema mutan Hindi ba nagkitak-latan na kamayat ng mga siyak nangaramid. Iso nga in charge ti our own in charge ti own happiness tayo. Datayo hanga isuda. Hanga gapo ti ruar. Hanga ti tao ti mangdadael ti ragsak mo. Sika. Mangaramid. Kuno adda na Apo Isusan maiburay mo ala ka naragsakan. Ala naragsakan baro tawon nyo amen. Awan lata. Hoy, naragsak ka baro tawon nyo. Awan lata. Kamukay mo biyag yun. Pastrikan tayo ni Apo Jesus, iburay tayo, agpasalukob tayo kay Apo Santa Maria, naragsak nga biyag. Dahita ti pudpud no. No naragsak ka, agayat ka, agpakumbaba ka, mamakawang ka, agiburay ka, uray ta isam mo lang maiburay mo. No, oray no inya di mabali mong iburay kini kabsat mo, ragsak daytan. Awan pilyo mo. Aspiraram ti mapanjibulan ingkan. Isok kaya mo no di ka pa nagbali. Naawang pa lang nakita nga nasaya at dito'y lubong ingka jibulanan. Makamu biyag mo to the moon kunamon. Kinaawang pa lang na-appreciate mo nga nasaya at dito'y lubong. Family di ma-appreciate. Work mo di mo ma-appreciate. Blessings mo, adala nga rod income mo, adala nga rod kita mo, di pa ilang ma-appreciate, hangka pa ilang agragsak. Adda mo trabaho, di ka pa ilang, anya lang nga rod ti kaya mo, di inka di to the moon, go to the moon. Alangan sapay kumaapot iyawi yun ni Apo Jesus, iburay yun ni Apo Jesus, iso ti ragsak yun ti pamilya yo, itiwagas ti panagbiag tayo. Happy New Year. Ay katantay lat tayo happy na New Year. Hindi yung magkayat nagbalin nga happy. New Year lang. Happy New Year Apo. Sapay kumata ni Apo Diyos ti mangtedragsak kada tayo. Tumakder tayo. Lolwan tayo ti mamatiak. Mamatiak. Iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin ang makita. Ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Jesu Kristo.
bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos. Naiyanak san a naparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama. Ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo ang tattao. Ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapu sa dilangi. Ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Ket nagbalin ata. Kastamet ang nailansay ti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw. Kas palawagan dagiti na santuan asurat. Immulis sa dilang. May tumanay na si Dadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiyak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Met pagrukbaban ken daydayawen. Mamatiyak met Iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyag puti may maysa apunyag, apakapakawanan nagibasbasul, namnamayan panaluan di pinaday, ken di panagbiag itulungo sa kabayan. Kakabsat babaen ti panangibabat niya po Santa Maria nga inatayo, intay umararaw iti Diyos, tapno patgan na dagiti karkararag tayo, iti tonggal panggep ko na tayo, Apo tulungan na kami. Para ti sibubukel nga iglesia, tapno matulad na kumati pagwadan ni Santa Maria a Birhen, ti naapagranyagan ti kinapumbaba ken kinasingpet, kumararag tayo. Apo tulungan na kami. Para kadagiti mangiwanwan ti pagilyan tayo, tapno ibabaet kumati reyna ti kapyaida, ket mapanway dati namay ken ragsak ngagpaay ti pagimbagan ti kaadwan, kumararag tayo. Apo tulungan na kami. Para kadagiti amin na marigrigat ken maidadanes. Tapno iti bayet ti tuok ken rigat, agtali na edda na tibker ti pamatida, kas ken ni Apo Santa Maria nga inatayo, kumararag tayo. Apo tulungan na kami. Para kadatayo nga adda dito ita, tapno mabigbig tayo kumaan ni Apo Santa Maria tina, akamang tayo ken babaen ti tulong na, umasideg tayo ti dongdongwen na nga anak, kumararag tayo. Apo tulungan na kami. Para kadagiti agbibiyag iti saad ti kinaawan asawa, tapno ipasagepsep ti kinadalos ken kinatepel, kas ken ni Apo Santa Maria, kumararag tayo. Apo tulungan na kami. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Agnanayon ken man nakabalin a Diyos, ipangag mo kad dagiti araraw ken ununnoy mi, babaan ti tulong ni Maria nga inami, maragpat mi kuma dagiti kalikagom mi itibiyag, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, sikati mangirugi ken mangitungpal ti amin anaimbag agragragsak kami ita iti solemnidad ni nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Diyos ket isu ti pakairugyan ken pakaisalakanan mi ipaay mo kadita kastamet nga agraragsak kam to ti pananglakam mi iti pannakaitungpal to daytoy metlaeng pannakaisalakan sa dilangit gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay a maikari kat rumbeng. Annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios. Ket idaydayaw da ka ibunannag da ka itantanok da ka, iti daytoy a piyesta ni Apo Santa Maria nga ina ti Diyos, ta iso babaen ta eramid ti Espiritu Santo, sinikog na ti bugbugtong nga anak mo, ket idinto ta dinamet na pukaw ti sadya ti kinabirhen na, impas ngay na iti lubong ti agnanayon asilaw, nga iso ni Apo mi a Heso Kristo. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Noon ay apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mingarot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isuidi sakbayayawat na siyayat ti bagina tapno agtotoo, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagidi disipulos na, ket kinunana. Alain yo, ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, iso amayawat to, amay paay kada kayo. Kasta metakal pasanday di panangrabida, nangalay ti kalis,
Nagyaman manen ken ka, sana integ kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket uminum kayamin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, darati baro ken nagnanayon na tulag, iso amay buyato, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan, dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanya. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Matinapay mga langit, etitilay mo, yakalisunin ang langit, iparang-arangin, ipapatay mo, ako aking daigdig, yay mo. Itingarot panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis, ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimmo sayan as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma, maikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket magiranod kam to, kenainggasatan a Berhen Maria ngay na ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken ka ditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol, mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Nakabalin ken daya itiad nanayunani tuwag sana. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol miti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba na inkapyaan, nagasat, ken naragsak a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya, peace. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanya, ti may salayang sa mapaimbag tonti.
Kumararag tayo. Apo inawat mi asya ayat dagiti nailangitan na sakramentom ipaay mo kadi ta iparagpat da iti agnanayon abiyag kada kami nga agragsak iti panangrambak mi ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti anak mo ken inamet ti iglesyam gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagbiit, Apo. Iti na ito nga gundaway, kayat kayo nga pagyamanan amin, iti napalabas atawan, dagiti ayat, tulong, sakripisyo, ti panagkaykay sa tayo dito parokya, oray no manupay lang nga bulan, ang rugi tayo day July, ket pagyamanan kayo, awan tinaaramid nga nasaya at nohaan nga gapumatlaeng kada kayo. Nagitayong matkakabsat nga ng 30 challenge ti tunggal maysa, han nga ibilang nga pasakit, han nga ibilang nga pagkapsutan no di maysa nga panang subok tapno agbalin tayo anatibker, agbalin tayo nga na pigsa nga lumaban iti sumarsaruno nga tawen. Ket pagyamanan tayo met ti tunggal maysa, lay baga tayo man kadagita kaabay tayo agyaman at tada ka lapalakpakan nyo agyaman at tada ka well tanawan ti kadwatay dito'y lobong ay narigat ti agyaman nya italag tayo kakabsat ti sumarunong nga tawen iti panulong ni Apo Santa Maria ken ti ragsak ti kaadda ni Apo Isos ti puso tayo itultuloy tayo dagitay ammo tayo nga pagsayaatan, talento, talugading ditunggal maysa, tapno agbiag tayo nga naragsak ditunggal maysa, kenda ito'y parokya, nastamot nga no, anya dagitay masapol nga ibati, idi na palabas, ibati tayo, ituloy tayo, no, dapat dagitay makatulong nga mo tayo, para iti pagsayaatan, ti relasyon, pamati, ti simbaan tayo, iburay tayo, tadayay mo ti misyon tayo, niyay pa nang iburay, ti adda kada tayo, ket kang runaan launay agtalet tayo iti Apo ta daytoy aramid tayo hantay met kukwa daytoy balaygi tayo hantay mga bukod dagiti pagkapsutan tayo hantay mo masapol nga bukudan isubli tayo met laeng ken kuana ket tinabalbalaygi man nga panawon daytoy nga tawen 2025 ala agkararag tayo si kakararag toy no mo para kada kayo dagiti pampamilyayo adan ko tay ko matitibker ayat kapya titunggal maysa tapno makuna tayo ang nagasat dagiti pampamilya nya ala ni Apo Dios ti maidaydayaw baring no agawid kayo nanyo kayat pailatat tayo ito balayo pangibagaan yan ti Happy New Year nya baka marigatang kay paila mangibaga la Happy New Year la mabalbalinsan tumakder tayo ta awaten tayo ti nadaega pamindisyon ti Apo at dakuma kada kayo agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon sapay kumata ti Dios nga ubbog ken poon ti amin a bendisyon ipaay na kada kayo ti grasya na ken tinabuslo na pamagasat na ken salakniban na kayo adi agresat ita atawen amen palagdaen na kuma ti pamatiyo ipaay na tinaanos nga inanamayo ket ited na tinadyosan nga ayat ken ana magtalina ed kada kayo ornosen na kuma iti sidong ti kapya dagiti inaldaw nga aramidyo degdegan na dagiti karkararagyo ken ti amin a tiyempo ken disso ket ipan na kayto asiraragsak iti agnanayon abiyag ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo nalpasen ti nasantuan a misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo kantaan tayo ti kanta para ken ni Apo Santa Maria.
Asin na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Ulitek Apo, Happy New Year kada kayo, agannad kayo iti panagawid yo. Happy New Year po. Uy, di ko. Agdadabay. Agigsid na ba? Ayan na.